Ah, dat ass scho e bësse méi richteg. Hopp, du hues. Et ass näischt geschitt, weess de. Jo, weess de. Se kritt esou eng Kugel am Kapp, esou, äh, näischt geschitt. Ech stinn op. En plus, gell, déi gesinn alt selwecht aus, gell, also keng Ahnung, mee Dat si bestimmt. Dat si bestimmt esou, esou Klonkrieg. Jo, genau. Mam Darth Maul als. Se gesi wierklech aus wéi bei Star Wars, also keng Ahnung. Mam Darth Maul als, als Leader. Jo, genau. Esou Klonkrieg aus dem 15. Joerhonnert oder wat och ëmmer. Jo, genau. Ok, au fond ass dat sou. Ech mengen do ass 2005. Den Natter kratzt sech. Hype, hype, hype. Wow, wow, wat? Happy Feet. Oh, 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 Happy Feet Combo. Nee, okay, lo huet hien eng Combo gemaach. Hallo, wat mëss de lo? Wat mëss de lo, hä? Fécken. Fécken. Oh, geh weg, geh weg, geh weg! Ey, wat Lo huels de, lo huels de d'Sniper. Sniper, ey, ech gi lo keng Sniper. Da huel d'Shotgun. Well d'Sniper stierwen déi an engem Coup. Du hues ee Pixel. Du hues ee Pixel HP. Du hues ee Pixel HP, gell? Ech, mir packen dat iergendwann. Mir kënnen och aner Level kommentéieren. Wow, what the fuck? Glitch, äh, Glitch Klonkrieger aus der Dier. Sou Mindgame, gell? Ah, nee, dat dono war, dat war en Darth Maul. Dat war kee Klonkrieger. Nee, dat do war en iergend en Darth Maul. Et ginn der puer, gell? Ah nee, dat dono ass e Klonkrieger. Nee, wat soen ech? Nee, en Darth Maul huet jo keng Kaputz. Hoppla, al wat Ja, lo? deen, dach, deen huet am Fong, deen huet souguer beim, bei Star Wars eng, gell? Okay. Oh, bam. Hannert dir. Wow, wat? Wat? Wat, wat hat den? Instant Tag oder? Ja. Hat se getaggt? Nee, bestimmt das ass, das ass säi Brudder. Das ass säin Zwilling. Säin, säin 536. Drilling. Drilling? Nee, net Drilling. Das si 536 Zlingen. Linge, voilà. Alles da. Oh, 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 komm, oh. Voilà, dat ass mir geschitt, dat ass mir geschitt. Du hues eng Kéier getraff. Wat soll dat, éierlech gesot? Wat soll dat? Ech mengen domat kënne mer e Fail-Video man. Éierlech gesot, domat kënne mer e Fail-Video man. Also dat huet mech elo sou erféiert, Mann. An dee reagéiert guer net, deen ass am gaang ze chillen. Huel einfach e Pak. Ech hu genuch Hariboe giess. Haribo, mat Kinderfro. Dat war eng zimlech gutt Kombinatioun vum Leo. An do kënnt den, wéi heescht dee scho méi? Dark Maul. An déi lafen ëmmer erëm fort. Ech hunn Angscht. Getockt an do ass en. Oh an do kënnt de Gorilla. Ëm mech Pantomime. Kuck an dat da. Ech. Jo. Si Pantomime. Mat Gorillaen. Mee keng Ahnung, ech hu sou Schiss dass op eemol ee vun hanne kënnt. Genau wéi bei mir wou ech gestuerwe sinn, well ee vun hanne komm ass. Se huelen dech ëmmer vun hannen, ne? Jo, déi huelen ëmmer vun hannen. What the. Lo gëtt den Leo enraged. Muss och mat dem Leo. An de Suplex. Ah, déi do kriss de awer elo ganz locker. Ja, lo, lo, lo Locker, packs de la. flockeg. An et fänkt un ze brennen. Ween dat och muss maachen. Genau. Richteg. Deen ass awer elo dout. Elo ass en Elo dout. ass en dout. Et ass erëm e bëssen en Overkill, mee bon. Jo. Wat een net alles maache muss. Ech hunn elo Angscht, dass een erofkënnt. Ech hunn ëmmer Angscht, dass een elo erofkënnt. Kuck no uewen, Natto. Natto kuckt no uewen. Oh! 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 Oh my God! Ma wat geschitt elo? Ech stierf. E fält ëm an. Muss. Oh, Dodge! Oh, An do ass en! Do ass en! De béise Borscht do. Borscht. An e geet. Borscht! Borscht! De béise Borscht! Oh my God! Ey, wéi gesäit deen dann aus? De béise Borscht, da verwandelt sech an de béise Gorilla. An säi Kapp, ey, dat gesäit esou cool aus, gell? Cool! Cool! De béise Borscht, deen sech an de Gorilla verwandelt, deem säi Kapp, dee komesch ass. Dat war de béise Borscht. Oh mäi Gott. Eise Kommentar ass esou random, gell? Wierklech. Jo. Oh! Oh! Oh, do kënnt den. Also dat do ass lo scho mol. Du wärs lo bal. Wat? Wat, wat, wat stung do? Se muss niewent mer stoen. Ah sou, ah. Oh, an dat war ganz knapp. Elo muss en seng Bitch healen. Mee d'Bitch kéint am Fong och eng Waff mol huelen. Jo, d'Bitch kéint mol eng Waff. De Leonz huet einfach mol 37 Milliarde 506,8 Waffen a sengem Koffer an, an hatt ka keng dovunner benotzen. Genau. Also. Ech fannen dat e bëssen egoistesch. Also, ech fannen e bësse schäiss. Jo. Ech weess jo net. Also keng Ahnung. Mais bon. Ech giff soe Frae kënne mat Waffen ëmgoen. Zile kënne weess ech net. Also mat enger Waff kënne se ganz gutt op. Dat ass schonn eng Waff gell, du kanns schonn engem domat wéi doen. Dee war net schlecht. Dee war net schlecht. Oh, an se schéissen, se schéissen. Mir sinn onendlech Munitioun. An treffe bal d'Ashley. Se schéissen. Ey, do kënnt ee raus. Ooh, an de Suplex. Ech hu grad net gekuckt an ech hunn nëmmen de Suplex gesinn. An de Kapp, deen explodéiert huet natierlech. Ooh, an nach een. A voll op d'Ashley. A voll drop. Voll op d'Ashley. An erëm. An do kënnt eppes raus. Nee, nee. Dach. Dach. Ashley, béck dech! Béck dech! Genau. Oh, nice. Boah, dat do war sou instant, gell. Dat war ganz schéin. Ech mengen de Leo packt dat elo. Leo packt dat elo. Ja, ja. Ech si voll dofir. Go, Leo! Go, Leo, go, Leo! An Dat do war eng kë- Kaz, keng Ahnung. Dat war. Dat war kee Mënsch, gell, also. Dat war kee Mënsch, nee. Elo kënnt d'Kaz eran an, Oh, déi ass da! An da kréie mer all Angscht.